E karua ni vola i Pita, wase 1. O yau ko Saimoni Pita, a italatala kei na iapositolo i Jisu Karisito. Vei ira era rawata na vakabauta talei sa tautauvata kei na neitou ena yalododonu ni noda Kalou ko Jisu Karisito na iVakabula. Me vakalevutaki vei kemudou na loloma kei na vakacegu ni dou sa qai kila na Kalou kei Jisu na noda Turaga. Ni sa solia mai vei keda ko koya ena nona kaukauwa vakalou na ka kece ga sa yaga ena noda bula kei na lotu tale ga. Ni da kilai koya sa kacivi keda ki na vanua vakaiukuuku kei na ivalavala vinaka. O koya oqo sa soli kina vei keda na vosa ni yalayala e levu sara ka talei, mo dou rawata kina na ka sa vakalou, ni dou sa dro tani mai na dukadukali sa tu e vuravura ena vuku ni daugagadre ca. Ia, ena vuku ni ka oqo, dou gumatua vakalevu sara kina, mo dou vakaikuritaka na nomudou vakabauta ena ivalavala vinaka, kei na ivalavala vinaka ena vuku, kei na vuku ena ivalavala malua, kei na ivalavala malua ena vosota, kei na vosota ena daulotu, kei na daulotu ena veilomani vakaveitacini, kei na veilomani vakaveitacini ena yalololoma. Ia kevaka sa tu ga ena lomamudou na veika oqo, ka sa tubu cake me levu, era sa uqeti kemudou mo dou kakua ni vucesa se tawa vua ena nomudou kila na noda Turaga ko Jisu Karisito. Ia ko koya sa sega vua na veika oqo, sa mataboko, a sa matabuawa, a sa guilecava ni sa vakasavasavataki tu mai na nona ivalavala ca e liu. Ia ko i kemudou na veiwekani, dou gumatua cake kina, mo dou vakataudeitaka sara na nomudou kacivi kei na nomudou digitaki, ni dou na sega sara ni bale, kevaka dou sa kitaka na veika oqo. Ni na soli vakayauyau vakakina me rawarawa vei kemudou me curu ki na matanitu tawamudu ni noda Turaga kei na iVakabula ko Jisu Karisito. O koya oqo kau na sega ni guca kina niu sa vakananumi kemudou tiko ena veika oqo. Ia sa dina ga dou sa kila, ka dou sa vakataudeitaki ena ivakavuvuli dina oqo. Ia kau sa vakasama ni sa dodonu, ena veisiga kau sa tiko kina ena vale vakacevaceva oqo, meu vakauqeta na lomamudou mo dou nanuma. Niu sa kila kau sa voleka ni biuta tani na noqu vale vakacevaceva, me vaka sa tukuna mai vei au na noda Turaga ko Jisu Karisito. Ia kau na gumatua mada mo dou nanuma tiko ga na veika oqo, niu sa mate. Ni keitou a sega ni muria na itukuni sa caka vakavuku, ni keitou a tukuna vei kemudou na nona kaukauwa kei na nona lako mai na noda Turaga ko Jisu Karisito. Ia keitou a raica dina ga na nona ivalavala vakaturaga. Ni sa yaco vei koya mai vua na Kalou ko Tamana na vakarokoroko kei na vakadokadokai, ni sa rogo sara vua na domo koya mai na iukuuku dina sara vakaoqo: O koya oqo na noqu Gone ni toko, au sa dau vinakata vakalevu. Ia na domo oqo mai lomalagi keitou sa rogoca, ni keitou a tiko kaya ena ulunivanua tabu. A sa tu tale ga vei keda na vosa sa vakadinadinataki vakalevu cake, a parofisai. Ia dou na caka vinaka, kevaka dou sa vakananuma kina, me vaka kina cina sa serau ena vanua sa butobuto, ka malua me kida mai na mataka, ka cabe mai ki na lomamudou na kalokalo ivolasiga. Ni dou sa kila taumada na ka oqo, ni sa sega na parofisai ena iVola Tabu, sa vu ena kena kilai e liu na kena ibalebale. Ni sa sega ni vu na parofisai ena gauna e liu ena lewa ni tamata. Sa vosa ga na tamata yalosavasava ni Kalou me vaka sa vakauti ira na Yalo Tabu. Wase 2. Ia sa tiko vei ira na kai noda e liu na parofita vakailasu eso, me vaka ni na tiko tale ga vei kemudou na ivakavuvuli vakailasu eso. Era na kauta vuni mai na veisei e veivakarusai, ni ra sa cakitaka na Turaga sa voli ira, a ra sa vakayacora vakasauri mai na nodra rusa. Era na lewe vuqa tale ga era na muria na nodra ivalavala e dau vakasisila, ena vosa vakacacataki tale ga na ivakavuvuli dina ena vukudra. Ia ni ra sa dau kocokoco, era na vakaiyau voli ena vukumudou ena vosa e dau veivakaisini. Ia na lewa makawa me ra ca sa sega so ni berabera, a sa sega ni moce na nodra rusa. Io, Kevaka sa sega ni lomani ira na agilose ka ivalavala ca na Kalou, ka sa biuti ira sobu ki eli, a sa vesuki ira ena sinicodo ni butobuto, me ra tauri tiko me yaco mada na siga ni lewa. A sa sega tale ga ni lomani ira tiko na kai vuravura makawa, a sa vakabulai Noa ka lewe vitu tale, o koya ka dau vunautaka na ivalavala dodonu, ka sa luvuci ira na kai vuravura era sa sega ni lotu. A sa vakamai rau na koro ko Sotoma kei Komora me dravusa, ka sa vaqeavutaka ni sa cudruva, a sa qisia me kedra ivakarau na tawa lotu ena gauna e muri. A sa vakabulai Loti na tamata yalododonu, o koya sa rarawa na lomana ena vuku ni nodra ivalavala vakasisila na tamata ivalavala ca. Io, sa tiko na tamata yalododonu ko ya ena kedra maliwa. Ia ni sa raica ka rogoca, sa vakararawataki na yalona sa dodonu ena veisiga ena nodra ivalavala ca. Sa kila kina na Turaga me vakabulai ira era sa dau lotu mai na veivakatovolei, me maroroi ira tale ga na tawa yalododonu me yaco mada na siga ni lewa era qai cudruvi. Ia ka vakalevu sara ko ira era sa dau muria na yalodra ena gagadre ca e dukadukali, a ra sa beci ira era sa turaga. Era sa dau bole, era sa yalo kaukauwa, era sa sega ni rere ni ra sa vosa vakacacataki ira na Turaga. Ia ko ira na agilose, era sa uasivi cake ena kaukauwa kei na qaqa. Era sa sega ni vosa vakacacataki ira ka beitaki ira ena mata ni Turaga. Ia ko ira oqo, me vaka na manumanu tawavuku, sa muria na lomadra, sa caka me vesuki ka vakarusai. Era sa vosa vakacacataka na veika era sa sega ni kila. Ia era na rusa sara ena nodra ivalavala e veivakarusai, ka ra rawata na isau ni valavala tawa dodonu, ni ra sa vakasama me ka ni reki na ivalavala mamarau ena siga. Era sa dukadukali ka veivala, a ra sa dau kitaka na ka era marau kina ni ra dau veivakaisini. A ra sa dau ia na kana veilomani kei kemudou. A sa sinai na matadra ena dauyalewa, a sa sega ni mudu rawa ni valavala ca. A ra sa dau veivakacalai ira na tamata era sa yalowai. A yalodra sa dau ia na kocokoco, era sa luve ni veivakarusai. Era sa lesu tani mai na sala dodonu, a ra sa sese, ni ra sa muria na ivalavala i Pelami, na luve i Porosi, o koya sa vinakata na ivoli ni valavala tawa dodonu. Ia sa vunauci ena nona ivalavala ca. Sa vosa na asa galu ena domo ni tamata, a sa tarova na lialia ni parofita. Oqori na mata ni wai sa sega ni to, a o sa veikauyaki ena cava. Sa tu ga me nodra na butobuto loaloa sa tawa mudu. Ni ra sa vosataka na vosa sa tubu cake wale ga ena lialia. Era sa lari ira era sa qai bula wale ga mai vei ira era sa dau ia na caka cala, ena vuku ni gagadre ca ni yago, ena ivalavala vakasisila. Era sa yalataka vei ira na lalaga, ia ko ira era sa vakabobulataki ena ca, ni sa vakabobulataki na tamata ena ka sa rawai koya. Ia kevaka era sa dro tani mada mai na dukadukali ni vuravura oqo, ni ra sa kila na Turaga na iVakabula o Jisu Karisito, ka sa tao tale kina ka rawai, era sa qai ca vakalevu ena gauna e muri. Era ca vakalailai ga ena ivakatekivu. Ni sa vinaka cake vei ira me ra kakua ni kila na ivalavala dodonu, ka ca me ra kila mada, ka qai lesu tani mai na vunau tabu sa soli vei ira. Ia sa yaco ga vei ira na ka sa vosataka na vosa vakaibalebale dina. Sa lesu tale na kuli ki na nona lua, kei na vuaka sa vakasilimi oti me boroboro tale ena lolobo. Wase 3. A ikarua ni vola oqo, oi kemudou sa lomani, au sa qai vola vei kemudou. Au sa vakauqeta kina na yalomudou e savasava mo dou nanuma kina. Mo dou vakananuma na vosa era sa vosataka e liu na parofita yalosavasava, kei na neitou vunau na iapositolo ni Turaga na iVakabula. Ni dou sa kila mada oqo, ni na lako mai ena gauna e muri sara eso na dauveivakasewasewani, era na dau vakadamurimuria ena nodra gagadre ca, ka kaya, i vei na vosa ni yalayala ni na lako tale mai ko koya? Ni ra sa moce ga na qase, a sa tudei tiko vaka kina na ka kece ga me vaka ni sa buli ena ivakatekivu. Ia na ka oqo era sa vinakata me ra lecava, ni sa vosa ni Kalou ka tu kina na lomalagi e liu, kei na vuravura sa wase mai na wai, a sa tu ena vuku ni wai. A sa vakarusai kina na vuravura sa tu ena gauna koya ena waluvu. Ia na lomalagi kei na vuravura sa tu edaidai, sa maroroi ga ena vosa tale ga koya. Sa maroroi ki na bukawaqa me yaco mada na siga ni lewa kei na veivakarusai ni tamata tawa lotu. Ia koi kemudou sa lomani, mo dou kakua ni lecava na ka oqo, ni sa tautauvata vua na Turaga e dua na siga kei na yabaki 1000, kei na yabaki 1000 kei na siga e dua. Sa sega ni berabera na Turaga ni vakayacora na nona vosa ni yalayala, me vaka era sa nanuma na tamata eso sa berabera. Sa vosoti keda ga vakadede, ni sa sega ni vinakata me rusa e dua, me yacova ga na veivutuni ko ira kece ga na tamata. Ia na siga ni Turaga ena lako mai me vaka na daubutako ena bogi. Ena lako tani kina na lomalagi ena rorogo tatamosamosa. Ena waicala tale ga na veivu ni ka ni sa vakamai. Ena kama yavu tale ga ko vuravura kei na ka kece ga sa tu kina. Ia ni na takali yani na ka kece ga oqo, a cava na ivalavala sa kilikili kei kemudou ena ivalavala savasava kei na daulotu? Ni dou sa dau waraka ka dau gadreva sara na kena yaco mai na siga ni Kalou, ena takali kina ko lomalagi ni sa kama, ena waicala tale ga na veivu ni ka ni sa vakamai. Ia koi keda, me vaka na nona vosa ni yalayala, eda sa waraka na lomalagi vou kei na vuravura vou, sa tiko kina na ivalavala dodonu. O koya oqo, kemudou sa lomani, ni dou sa waraka na veika oqo, dou gumatua kina me kunei kemudou ko koya ena vakacegu, ni dou sa sega ni tauvi duka, ka sega ni cala. Ka mo dou dinata na vosota vakadede ni noda Turaga, me ka eda sa bula kina. Me vaka sa vola tale ga vei kemudou na wekada lomani ko Paula, me vaka na vuku sa soli vua. Me vaka tale ga ena nona ivola kece ga, ni sa tukuna na veika oqo. A sa tu kina na ka eso e dredre me kilai. Ia ko ira era sa sega ni vuku ka sega ni lomadei, era sa kauta vakatani, me vaka tale ga kina na iVola Tabu kece, me ra rusa kina. Ia koi kemudou sa lomani, ni dou sa kila e liu, dou vakaraici kemudou tale ga. Ni dou kau vakatani ena nodra dau veivakacalai na tamata ivalavala ca, dou na qai bale kina mai na nomudou tudei. Ia dou tubu cake ena loloma kei na kila na noda Turaga ko Jisu Karisito na iVakabula. Me ia vua na vakarokoroko ena gauna oqo ka tawamudu. Emeni.